Tabuk khe tesa bukhuk Patal Kanya Tripura ni BJP no Bangladeshi hinwi sawi tongjaokha. Tei bubagra songni family no chaya chaya khe sawi raja rokni family bahai khe ST wngwi man hinwi sawi tongkha. Bumung blap blap khui tei bubagra song Tiprasa rokni accord tumani amo biyango hinwi swngwi tongkha. Do amo to onyo borok bo swngwi tongo. Hai phano o jaga o kok hwnkha khe hai se. Bo puila ni simi chengwi phaimani TPF hinwi, amono NGO phano hinwi hinmano. A jora bo Bangladeshi go back, chini ha chini sason hinwi slogan ri haimani. 2014 ni simi bono sao. Hakhe 2020 ni jora o corona virus ni bagwi ADC o election wngmaliya. Aphuru bo bubagra no CM rinani bagwi demand khailaikha, lama kasulaikha. Bini a kok tongkho a jora o. Hakhe bubagra Tipra Motha political party wngkha TSP bai miliwi tei Greater Tipraland demand khailaikha 2021 o, tei election bo kwplai wngkha. Hakhe a ADC chongmari jorani simino kha koilaimung phaikha bubagra bai bukhuk Patal Kanya. Hakhe 2022 o khe bo bini kok samani Bangladeshi go back, chini ha chini sason hwnma rokno pogwi bo BJP o join ri paikha. Hakhe a jora o bubagra tei Tipra Motha bodol rok Greater Tipraland tei Constitution solution sanlai tonglaio. Hakhe bo a jora o BJP o join riwi Greater Tipraland nangya, Greater Unity se nango, sabka saath sabka vikas hinwi kok surkha jotono. Hakhe 2023 ni Tripura Bidhan Sabha election o BJP ni bisingtwi bono kaisa seat rijakha. Hai phano a jaga kwplai wngmaliya bo. Hai phano BJP Tripura Pradesh ni Vice President bono ri rijakha. Hakhe Central bai bubagra tei Tipra Motha Tipra Accord sign hinwi tei Tipra Motha bai BJP thansa khe samung khlainani hinwi NDA o milimani yagulo Patal Kanya BJP ni birodhi kok sanani chengkha, twma hwnmale a jaga bubagra habwi riphaikha. Hakhe bini a jaga o dabdaba painani thangrwk thangrwk wngwi tongkha. Karon BJP o amswk respect rijak tongmani, dam rijak tongmani, bubagra opposition o tongmani bagwi se a jora o bo dam rijagwi tongo. Hakhe bubagra borok bai mili paikha khe to bono tai tom samung nangsinai. Hakhe tobo bo bubagra Pradyot no hamya hamya khe sawi tongo hwnkha khe amoni bagwi bo BJP ni yakarwi rijakha. Tei bo BJP o tongtwtwi se TPSP hinwi kaisa party kwtal swlamo hwnkha khe bo amtwini bagwino BJP ni tikhlai rijakha Tripura Pradesh Vice President ni. Hakhe bo BJP ni tikhlai rijakmani bo bini bwkhani mote wngjakya wngwi New Delhi o thangwi BJP ni ojoma rok bai bo tikhlaijakmani letter sankha. Hakhe amo mamuliya bo logi logi no Tripura haimani yagulo Tripura ni BJP kaisa Bangladeshi party bubagra no hai omok somok saka. Hakhe Patal Kanya amtwi khe statement rimani bagwi BJP Tripura ni Bangladeshi hinwi kwbangma wanjwi bosongni media rok bo bono twiwi koktwma swlam baikha. Hakhe tabuk kok kubui sanani hwnkha khe hai se je o Patal Kanya je kok samani agini kok bai kwcharni kok miliya, kwcharni kok bai tabukni kok miliya, amtwi hai wngwi tongkha bini mo. Twma hwnmale bo puila sao Bangladeshi go back, tarpore hwnkha khe BJP bai gwdalmani yagulo sabka saath sabka vikas hwnkha. Tabuk hwnkha khe sai tongjaokha Tripura ni BJP Bangladeshi hinwi. Hakhe bini o kok se thik kwrwi. Ayang waisa, oyang waisa wng tongo, bo da Tiprasa ni bagwi hamkrai nainai hino. O kok ya je Tiprasa lukurok kwbangmano bono logi riya hinwi. Agio je bo chini ha chini sason Bangladeshi go back hinwi samani jorao kwbangma Tiprasa jotono bono chajagwi bono logi rwi tongmani. Hakhe tabukbo bo amtwi khe ulta pulta wngyawi kebono kebo hamya sayawi a kokno kok sawi bo agini haino wng tongkha khe bono kwbangma logi rwnai tongkhamo. Hakhe Tiprasa leader hwnjaknairok kwbangmano kaham kaham kok le sao Tiprasa rokni bagwi amtwi khainai hai khainai hinwi bongni kok se thik kwrwi bo amtwi tini sai rwkha khwna onyo tei Tiprasa ni bagwi waphang wansukya nijini seat ni bagwi bo baksa buksa kwbangma Tiprasa rokno wansugo hwnkha khe bahai khe Tiprasa rok kuchuk sakao kasinai. Kotor chanani bagwi Tiprasa dophano hamkrai khlainani bagwi wansukya hwnkha khe Tiprasa rok bahai khe kuchuk sakao kasinai leader hwnjaknai rok se amtwi wngwi tongbaikha khe. Ang omo Patal Kanya no simi sama kok ya, bini kok thik kwrwi tabuk bo agini hai wngya hinwi samani a amtwi simi ya. Kwbangma Tiprasa onyo leader rok bo tongo, election swkang kok samani onyo, election pai thangmani yagulo kok samani onyo Tiprasa rokni hamkrai hai khainai, irai khainai hinwi himani. Kaisa kaisa leader wngwi paimani yagulo MLA haya khe MDC, EM wngwi paimani yagulo kwbangma Tiprasa lukurok nijini hamya chaya sawinani bagwi, malainani bagwi, kok salainani bagwi a jagao sawina se bwswk problem khlai tongkha, amo sawi lab kwrwi kha hai se. Twma hwnmale o election jorao o lukurokni vote bai bo kwplai wngmani yagulo o lukurokno se pogwi thangkha. Twma hwnmale Tiprasarokni je agini simi je system wngwi haimani Aphuru jorani simino amtwi khe borokno thokoknani system wng phaikha. Leader wngya sini swkang vote manani swkang khe borokni lukurokni yakung romwi khulumdi, ang Tiprasa lukurokni bagwi hamkrai khainai, hai khainai, irai khainai hinwi ulo hwnkha khe pogwi thangdi. Samung bini logi logi party party hinwi himwi chaya nwngya khe phung dipor sarik bini logi logi himwi tongmani. A borokno se ulo hwnkha khe pogwi haino kuna besero khe toni toni. Amo kamini leader hindi, je leader kotor hindi, Tiprasa leader jotoni system no amtwi hai. Je Tiprasa lukurokni facility hai khe bongni manthai haimani amo angno chai khibai sinai angno leader hinwi hwnmani hai wng tongkha amo. Hakhe bini bo chaya, bini bo chaya, amo jotoni no chaya. Kwbangma borokni no amtwi system wngmani amo bodolokna se nangnai, Tiprasa rok joto thansa khe tongna nangnai. Aswkno tini video norok jotono khulumbaikha, hambai.